Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Agyaman kami una iti anus yung agdengdengeg dito'y nanumo a channel tayo. Da kayo ti inspirasyon mi iti ingkam panagar-aramid kadagitoy a drama. Agyaman kami kadagiti comments kan reactions yo. Sapay kuma, taitultuloy yo timang suporta kada kami. Tano awan kayo, awan kami met. Agan-annad kayo kumaakanayon sa dinuman a lugar ti ayan nyo. Ti surat ngayon ta ikan biyagita ket naadaw iti padas ti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Jane. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, agpapaayak kas may sa sekretarya iti may sa akumpanya dito'y La Union. Adon ti nagtrabahwak nga opisina ngem kanayonak nga agresign gapu ta armendakmet dagiti agbalbalin a boss ko. Okay laang kumano baruda pay ti parikot pamilyado dan. Diyak kayat ti makadadaal iti pamilya iso nga siyak nga roden ti umiwiwas. Agingga a nagpaayak iti opisina ni Sir Alfredo. Nasingpet ni Sir Alfredo. Gapu ta ulila akon iti ama, nagbalin kami a nasinget. Dito'y kon arugyan ti ag salaysay. Kumusta tirik nayo, sir? Medyo okay matan, Jane. Nasayat mat nga rin no kasta, sir. Madandanagan pa itayan. Kunak na niyan ti mapasamak kada kayo. Agyaman na kiti panang tulong ken panang kadwam kanyak. Awan anyaman na, sir. Pagrabangak day ta ka sekretaryo. Ala, mabalid na ko na panawan. Didak pa kadanagan, sir. Agawid ak, ito nagawid kayo matan. Talaga concern ka kanya ka. Siyempre mata, da kayo nga ron ti boss ko. Nagasat dagiti naganaken ka, tanaadaan da itikasken ka nga anak. Ulila ako ni ti ama, sir. Da kami langan kaninanang ti agkadwa ije balay. Kasta ka di? Wan, sir. Ay, wan gayam. Amo ka din ni Ma'am Carmela ti... Saan? Saan pa eh? Jack pa'y imbaga ken Juana. Jane, lunch break tayo. Aggidan ta na mapanag-lunch. Pasensya kan, Raymond. Sanak ang mabalin ita. Siga, mata ka na yung naklata na paayan. Awan mo't aramidan ta ita? Saan ka di? Wan, impasigod ngamin ni Sir Alfredo nga aggidan kami ang mangal daw. Ha? Sige mapana ko ni tiayan na. Mapit lang! Napanin? Makadlawak iti ka na yung napanaggidan da amangan ka ni Sir Alfredo Raymond! Ha? Inta mga bro. Amangan no, maibos ti masida inton madamdama. Mapantakit din. Ay, lipatan mo ni Jane, bro. Obvious mo ta saan naka-type tayo dyan. Pare, I smell something fishy Sa bali ti closeness da itibos tayo. Oh, narabian ka manan, anak.
Ay, wan nga rod nanang. Kinaduak pa nga ni Sir Alfredo, itay iti opisina na. Ay, nagan kan? Ay, wan nanang. Nagidan kami matlaan nga nangan itay. Awan ka nung amin ti asawa na. Isung awan kadwa na ang mga ni Jabalayda. Ay, sumat lagayam. Ay, saan mat nga iti makibibiyagak apay no ibaga na nga minan iti asawa na ti maipapan iti sitwasyon na. Karbengan amaamuan ti asawa na ti amin. Imbaga kunday ta ka ni Sir Alfredo nanang. Ngam ko na namat nga agur uray pa iti napintas agun daway tapno may baga na ti amin. Amangan ka nung amin no mabigla ti asawa na. Ay, kasta ka day. Ipatpatag na amin unay ni Ma'am Carmela. Umabalin lang kat di na kayat nga ikan iti parikot ti asawa na. Ay kad nasingpag nga rod ati boss mo. Ay nanang, nasingpat talaga ni Sir Alfredo. Nang runa kada kami nga empleyado na. Isungarod nga asidagmat tirik nami kan kwa na. Ay kasapay ko tadan tumat aldaw amaamamok ti boss mo anak. Alfredo! Alfredo! Umasidag ka man dito eh. Apay, honey. Bigat na kastatijar mo. Ha, ni tarupam! Apay nga agsipat ka. Gapo iti da ito'y apanyo anakitak iti bulsa ti pantalon mo. Akin kuko iti da ito'y. Ti babaem? Bido ti atap mo. Amo mamanipod nagkalay sa takot si kalang ti babaeng haynayat ko. Ulbod! Amo ka nalaing ka nga gilimad. Isu nga saan kayo ang maak-aktuan iti babaem? Saan apod no dayta? Lukas ta, asino ti akin ko iti dayto apanyo? Apay nga da iti bulsa ti pantalon mo. Diyak mabalin nga ibagakan ko na apanyo ni Jane. Tinusar ko pinagpunas itilingat ko itay. Apay di ka makasungbat, ha? Kuwahani, panyo ti may sa kadag iti amigo. Natinag na iti opisina iti meeting. Pues, ibagam no asino da itang amigom, tapno mamati aken ka. Sip-siputan mat da Sir Alfredo kan Jane, Raymond. Apay, anyang mintar aramidan daya. Kaya na, apay nga aramidan matikas ta. Adda nga min sospetsak, nga adda relasyon da. Anya? Sobra nga min ti kinasingad da kahit. Sos bro, awan mat iti lang ni Jane ti pumatol iti lakay. Anyang item mo, amangan ba't no na-develop ka ni Sir Alfredo? Adamot kas Jay, sana ya? Wala nga, diyak mamati a pumatol ni Jane iti ada asawa na. Maprapraning kan sa amatan bro. Agsilsilos ka ni Sir. Basta ituloy ko timang paliw kada-kada. Tanood na maamuak. Ibagak adagos iti asawa ni Sir Alfredo. Jane, mariknak ti panagkapsut ko. Nasakit ti ulo. Sir, kayat yung kadita, awagak ti doktor yun. Saan? Diya kaya tamamuan da diti opisina nga da sakit ko. Wala nga, sir. Ang mga numakadano ni ti asawak. Sir, siyak ti madandanagan kada kayo. Ang mga nuan niya pa'y ti mapasamak yun. Nagtumara ko ni ti agas. Agkalman to siguro da ito inton madamdam ha. Da kayo nga ron ti makamo, sir. Ay, bandak lang no kabailan yun. Tarumor tayo matan. Rabin iti pimanaw da Sir Alfredo kan Jane iti opisina na. Nabayag da pa iti opisina ni Sir. Sakla nagawid da. Anyang iti naramid da jay. Ita, intulod ni Sir Alfredo ni Jane iti balay da. Lukas ta, pudno ti atap ko. Adda relasyon da. Ay, awagak ni Ma'am Carmela. Masapol ang maamuan na da ito. Dita, agringan. Hello? Asino da ito'y? Ma'am, ni Raymond da ito. May sakadag iti empleyado yo iti kumpanya. Apay asyak ti inawagam. Saan mat asyak ti mangimat-maton iti kumpanya? Ma'am, adanas ka na maamuan nyo. Oh, anya. Adatan dito'y kunam alugar, Raymond. Ma'am, iti ayan ti grain agate.
Isu ti balay da Jane. Ti karelasyon ni Sir Alfredo. Kitaan nyo dati ko si ni Sir iti batog ti balay da. Oh, Aha. Dagiti awan an bain. Magkita dati sapsapulan da. Saan asyak ti luklukon da. ma'am, Dagiti ma'am, ayaw pa. ma'am, magkalma kayo. Di kag dardaras udos. Sigurado kayo, sir? Kaya yun tiyag maneho? Wan, di ka madanagan. Kunakmat nga binitay nga oray di da kun itulod. Ngam impilit yumat. No saan ka nga itulod? Ang mga na disgrasya akon. Ta sigurado nga ijayak dalan. Ana atake iti sakit ko. Sa bagay, sir. Sir, agyaman akmanan iti panang itulod yu kanya. Ay, awan na nyaman na, Jane. Ay, agyaman nakmat ka na kayo. Kundi nanang mo Sige. Mapaan ako na. Sige, sir. Agan-anad kayo iti panagmaneho yu. Kunak tupay ka. Ha? Napintas nga eksena. Saan ka di? Kasla pelikula. Sir, ni Ma'am Carmela. Jack nagbidtot iti atap ko, Alfredo. Talaga alukluk ko, nak. Kat iti pa'y mismo a sekretaryam tinakirelasyon. Agkalma ka kumalang. Di ka giskandalo dito itasana po no ti atap mo. Nasingpet ni Jane. Ulbod! Di mo ikalintagan day ta, babae. Garampingat! Sigurado at ikwartam laang ti kayat na! Di kay kumamat agsawi ti kasta, ma'am. Awan kinapod no amin dagita nga ibagbagayo. Awan relasyon mi ka ni Sir Alfredo. Tumalna ka! Sana rumbang ti panang tumpang. Nakababayin ti naramid mo ka ni Jane. Siyak pa yan ti kababayin? Ha? Mangbangag mo ka di ti ibagbagam, Alfredo. Ay, anya ti mapaspasamak dito. Si kababae, apay atinong panti anak kaw, ha? Ay, nanang, iso ni Ma'am Carmela, ti asawa ni Sir Alfredo. Mercy? Si kakadin ni Mercy? Ay, uwan, siyak nga raud. Di na ka din malasin. Siyak na ito ni Carmela, ti best friend mo di high school. Carmela? Agam-am mo kayo. Kasano na pasamak na ita? Ay, agkaaruba kami ide, ija probinsya, anak. Nagsina kami lang, di agadal kami iti kolehiyo. Kaya't mo asawan. Anak mo ni Jane? Wan, katsak ti mangipanagnak nga awan relasyon da iti asawam. Napudno akin ka, Carmela. Amum dayta. Ay, jak ni namnama nga iti kastoy tapay apasa makagkita. Ang pakawanan nak, Mercy. Jak among adagayam sakit ti asawak. Gapo iti selos ko. Nagsuspit sa ak nga da relasyon na ka ni Jane. Ngay sumat gayam ti anak mo. Nakababain ti naramid ko. Ay, awan nga hindi nasayat nga ibunga ti sobra apa nagselos. Wan, amuhog. Iso pakawanan na kuma. Ikarik, agbalbaliw akon. Ay, nagasat ka ata nasing pati asawam. Ay, ayatan na kaunay. Ay, ayatak mati asawak. Isu siguro akas tuyak. Gaputa, ada diferensyak. Jak may paayaan iti anak. Agtalag ka kwa na, Carmela. Ipatpatag na ka ti asawam. Kat, sika kumati mangkuyog kwa na. Asikaswam. Bantayam, ti panagpaagas na. Awan
Tanan ka itibain, Raymond. Si kagayam tinang sungsong ka ni Ma'am Carmela. Si ka tinang ibaga nga da relasyon mi ka ni Sir Alfredo. Kwa Jane, pakawanan na ko ma. Sorry. Nagpailuyo sa kitirik na. Aklo na ka nagsilo sa ka ni Sir Alfredo. Tiamok ngamin kahit iso ti makagapo, iso adi mo inaklon ti ayat ko. Jakmet amo nga dagayam na dagsen asakit ni Sir. Saan ka nga inaklon ini? Gaputa jakpay nakasagana ang makiayan-ayat. Katrumbang laang gayam day tajak pa nang aklon kan ka. Makapaturn off ka. Ha? Amom, oray barkada laang wano pagayam. Di kan kayat Apolos. Chismoso ka. Gapo siguro iti nalaos abain, pinmanaw ni Raymond iti kumpanya a pagpapaayan mi. Nagsublimet ti kinasinged dananang kani Auntie Carmela. Da kami kaninanang tinagbalin a katulungan da iti panagpaagas ni Uncle Alfredo. Awan ngamin anak da, isu nga ita ket siya kun ti agiman manage kadagiti negosyo da. Mas nagbalin kami pay a nasinged iti pamilyada. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Ket sapay kuma ta nakaibati ak iti adal ken liwliwa kadagiti padak a dumdumngeg. Toy pagayam mo, Jane. Ken ka pagayam, Jane. Patsyak a nakaibati iti adal kadagiti patgen tayo adumdumngeg toy padas mo. Nangruna kadagiti kakabsat a manangimon ken nagatel ti dila na. Bari-bari apo, kunada nga roden ti agsili ket iso ti magasangan. Amuyon ti bunga tinalabes a panagimon ken sobra a panangipapan wenno suspetsa. Alakastan pagayam, Jane, ket pagyamanak unay ting kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.